sara da. Ada taha niha. Cuma-cuma naku tapi. Hanya mau rumah kota Abah. Gimana, kawan? Kawan. Ya'ahowu. Bang, no ara utötöli bakha apartemen, hadia jani wöi. Lagi ni manang lagu kos. So kos pada apa yang terai? Buka banua. Ada mado? Mado ziliu. Tola, Bang, bantu ro na eso nilam kos pada. Kami ga so dua keluar. Kami bale hat man bicara ras, bicara kos. Aku, Bang. Waduh, no waki da. Tanah muka da. Kata ah? Na bara-bara gus ide-ide. Amina, ya, niku betul saya. Tenga so lagi kita saba. Dole, waduh, no waki da ali so mana walu ila baru. Oh. Labale kawan. Na ya'odo ba da'ö, baik hati ndra'odo. Labale. Saling menolong manö. Abale, oh iya, mau sekali bara-bara mau, iya, mau telepon, tebatin tadi. Abale. Kalau tak tahu. Apa? Abale. Wah, sudah anggap rumah sendiri. Tahu. Gaba nahi. Oh, dödögu. Alawa luo, ai sindanö banio. Ba corona isa tau. Ya. Aisyah, atau, oh iya, nahagu dulu. Ada tagiau, turi pada. Corona sile, kalau itu itu. Halo, ya, ya, si sara ke guna famai dodo. Apa lagi, Bang? Haji. Wah, ka ba bono tagai. Fakubi-kubi ni, ha. Ba, ada tagiau, ba. Ku bayar sarawa, ba, da. Ana, Bang, na so kamar si kosong, Bang. Ah, kalau dari di kosong saya na ya ita balik. Au, hase, apalagi mi bono da. Kena pasti mah dulu lagi itu dosa, Pak. Marase, oi, wah, wah, sino, di barang kosong. Tadi rono teman kedai dano, Betawi. Ana di mana mau baru, Bang. Larang pernah baru, aduh. Ana ceritanya ada situ. Kami aku itu mifuna. No, no, no. Dafunu. Malah aku. Apa tuh? Apa ya, Bang? Sama na, masih dulu nggak apa, terima, Bang. Ya iya. Si mana? Kena obat atau teman serta dah. Tapi ro sarawawa, na niha bö'ö samene 200.000 samösa. Tapi börö me ya'ugö 300.000. Mana bos kedua, Bang? Ayo, besok-besok kita saya. Tarima da. Ah, asal monaha ndra'odo, bri. Monaha. Tenang. Deh, kita masuk. Apa, Mege? 300.000, börö, alio ku nara dan batu, 300.000. Nah. Nah. 300.000. Pas dawa, pas 300.000 da. 300.000. Ah, pas. Sogel da, eh? Sogel. Bah. Wes kamaru, Bang. Kasih bakar. Kasih bakar. Tolo lo mörö, para di situ bisa. Atola, foro, ba. Ya, udah bisa batal dodo. Omangan lo. Lu. Lau sekalian uli gaudanya. Lapa do sekalian. Ah, gaudanya na uli, mas tu ayam rebus mana? Ayam rebus mana? Ah, oke. Mantap. Cocok kau bisa, mana ayam rebus mukamu. Basa mate? Lau. Ladi soga, ladi soga gudang gufur. Lau. Mau dulu, mau lihat dari aku suge. Lau. Lau. Pak Ferry. Pak Ferry. Pak Ferry. Pak Ferry. Singkat, Pak Ferry. Ayo. Eh, alai coba amara si bau halöŵa deh. Fa'au mani satu khögu. Di rumah, anu, dengan pas. Nah, ya Allah. Eh, hana teboka kamar ba lobi. Ah. Eh. Ha, hadia khö ba kamargu andrö bali. Ah. Eh. Öila wa helem da'a khögu. Ogö mahama 40 juta u'öli. Hadia khö ba kamargu andre. Iya, Bang. So mege zanguma'ö. Haniha zanguma'ö? So mege ga anu mege gobe mege. Hada, na gobe ba da'a na, lö nomonia. Ae mero ba da'a. Lau. Alio. Lau. Ahori ta'e gama-gamagu bakha ba da'a. Oi sigi mama gama-gamagu bakha ba da'a. Ae ba da'a. Alio. Lau, Bang. Ae ba da'a. Alio. Ba da'a, da'a. Iya, Bang, iya, Bang. Hadia nihalöŵa khö ba da'a? Sanagu ndra'ugö na tema nigu. Lau, Bang. Kita perlu tangan dulu. Jadi, Bang. Lau. Nah, bale, Bang. Ujelaskan ua so mege abang dulu mege. Haniha zolohe ndra'ugö bakha ba da'a? So abang dulu mege, we. Mo, hulö buat farema ia mege. Haniha nilau dania? Na sara owi ada mege. Ka gobe. Ah, na gobe bakha ba wanua da'a na. Niha so kakali khö niha. Ba lö nomo gobe. Ha'ö ila ma'ifu. Ah. Itu gefegu ya, Bang. Ube kena gefe mege 300.000. Yo khögu mege sokos ba da'a. Khöra nomo da'a ya'u. Ha'isa ba Lowalangi, ha'isa da'ö khöu. Ba lau ba no mangau. Lö si madu na'i, ba loi, oi, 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 mege. No i'akali'ö gobe ba no ifelumu'ö. Isa sa, Bang. Ya, iya, we. Sindruhu, Bang. Ayo, kemana dulu itu? Yesu, ah. Rasoi. Oi, gefegu. Möi mangarato. Ba, ladi lo mangera-ngera sakali, haniha zi sökhi lagi. He. He so ama. Oi felumu ndra'o abang da'ö. Ladi böligögu bakha ba dasa Yesu mai. Elo wa. Awena u'ila lala wa'aurimu, Mas. Elo wa. Elo wa, na tafaogö ba wa'aurida. Hai guys, jangan lupa tonton video kita selanjutnya ya. Dan like, share, dan subscribe hanya di Nias Kreatif. Yahoo.